Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita itinapalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, saguday nga ti surat ti pagkasaritaan ni pagayam ti nga Robert nga napoluan pizza. Babae nito pa ng surat ni June de la Cruz. Kuna na to Dear Manong Nemi, inyawat tinaka-uniforme nga babae iti pizza kaniyak iti yan kong alamisaan iti table 4 iti daytang pasdek iti pagmiriandaan manong tinaramid ko imisimak nga nagyaman. Thank you kinunak ket rinugyak alinokatan tinorder ko nga Hawaiian pizza tamabisinak manong sakbay nga nagurayak itay ket rinugyak nga insurrecti game input ti cellphone ko iti chess game. Kaya tamandamang iti inak panagay ayam. At kaya kalaban ko iti bangir nga piyesa ket may isang Australian national manong. Ngay mabisina ko. Talaga nga kayat kong iubusin na iti pizza Manong Nemi. Apagrimarim. Panagkinita. Iti panagsabat dagiti mata tinakatakder nga sales pizza. Girl, Manong Nemi, ket naibaskag ti matang ko ti pakabuklan ti pintas daytoy nga babae. Namuna ta mahilig ka nga mangmatmat ka dagiti pipintas. Naadaan daytoy Manong Nemi tinarumpi nga bibig, natarid nga agong ken nalinis a pingping na naitampok ti naunig a kalid. Ano umisem Manong Nemi kasla agrimat dagiti mata nga daan tinaranyag a masakbayan. Dahito yung ti order you sir, kinunana. Thank you. Kaso lang yung songbat ko. Agas man laawan ti gagar ko keng kuha na Manong Nemi na labit ka po iti chess game nga pakakomikomak iti nga gundaway. Oh my God. Still mate? Insanaltek ko. Iti mabasak nga awan tinamabali nga turungan ti piyesak nga ari. Sa nakasagana nga kamagan Manong Nemi ti horse ken bishop. No iyakar ko, matukba anak mo ti queen. Uwan Manong. Hay, uway. Naabak ti piyesak Manong. Tigat ngamin kinahilig ko Manong Nemi ti chess. Uwan Manong Nemi naabak ti piyesa ket kastauna iti panakadismayak. Uwan italaeng nga naabak ak. Maalasamot na ti babae nga sales girl. Na iti tinapalabas nga panagay-ayam ko Manong Nemi ket may pasnek ko. Dakil ngamin nga paggrupwatan ti padas ko iti tournament iti chess. Asyak Manong Nemi ti nag-champion.
Agasa masa ako nga sikat nga chess grandmaster manipod maatendarak ti manipod na atendarak ti IRAA, Ilocos Region Athletic Association, idi pailaeng manong. Kan national competition nga intuyang ti DepEd, idi agad adalak pa lang ti sekundarya ken kolegyo. Mahilig ak iti chess, kaya nagbalin ako nga champion manong name iti chess tournament. Naimbag na nairapin ko ng pasnek ti classic nga academic. Iti laksid manong naming iti na minsan muno busy tayo nga agsanay kadigiti ilaban ko nga tournament. Wen, agsanaya kadigiti laban ko nga tournament ket nakapagturpo sa kiti kurso nga Bachelor of Science in Civil Engineering. Champion ak ti test, chess manong naming. May sakpayan nga civil engineer. Naibos ko ti talong nga slice, ti pizza, manong naming nga jack na ripara. Maika po iti game. Ngem natukay ti matang ko idi tadamay sa nga babae nga agong unget. Ung-ungtan na manong naming ti servidora nga pizza girl. Ti babae nga nangyawat itay kanyak ti order ko. Into do na ti pizza manong naming adda tirabaw ti lamisaan ko. Kadagos ng masidig kanya. Sorry sir. Apay. Naisukat ko ti order yo. Iti order ni ma'am. Kinunana sa into do na ti babae nga nakatakder. Iti nagtugawan na iti ayan ti table to. Kinitak ti pizza iti sangwana. Pudno nga saan nga hawayan pizza. Ti order ko. Naisukat at talaga. Diyak man na nadlaw. Ket ne, nakapanganak ko manong name iti talong islas. Talong slice. Kasano nga ro, dagat nagsayakon. Miss, orita bayadak met. I am very sorry. Kinunak manong name. Ngem kasla na ba inan ti pizza girl. Bayadak pedagijay. Bayadak pedagijay. Insungok ti pizza ti bangir ng lamisaan. Ngem. Pinagungtan latta ti babae ti serbitura. Kasla marunaw iti nalaus nga panakapabain na. Kat na ikuleng. Di maibagasan manong name ti langa ti facial expression ti rupa na. Kat nakariknak iti panangaasi. Kat inasidgak na gitoy. Indawlawag ko tinapasamak manong name. Pasensyaan yun, suna, madam. Siyak takim basol. Tadyak kinita nga na yung bag, itay ti order ko. Napangkumbaba manong naming yung bagak. Siyempre, awan ti pagsalitaan ng ti babae, ti sales lady man. Tulungak mata, siyempre. Ngayon nagwagteng, manong, nagwagteng. Ito na minsan, kitain nyo nga na yung bag, ti serbian nyo, ha? Tanga. Inuwagteng na. Sabi mauing, abi manaw. Kasta una, manong name, ti panaka-insulto, ti pizza service girl. Manong name. Paunay ba na diyang babae? Mabalin lang ako matungpahan. Alistor lang ako matumungpa. Manong name, nagadumit daytan nga pizza. Kanin sangpit mo barok. Ne, nakadayon. Turga. Ya. Iti pa naghawid ko, manong name, kinuna kaniyak ni mama. Nagadumat daytan apit sang insangpit mo barok. Insungbat ni mama, idi makagtengak, idi balay mi. Wangard ma, pa, insungbat ko. Kahit nagtugawak, asimango kada papaki ni mama, at da kami ti living room, manong name ang sasalita, kahit imbagak tinapasamak. Ay, kasi mo dali, piman nga servidura, no kasta tinapasamak. Kinuna ni mama. Daytan tumit lang amin, chess, iti atupagem, barok, Robert. Hey, di ka na ba umaya? Yung katek manong name ni papa. Nimit papa.
Si kaman, tadi mamog chess. Alala, bamon lakay. No iso ti habit ti marom, anyway, di naman ti trabaho na. Inkalintikan ni mama. Bagtad na ni mama. Di mo pa, ayang amin, napanood yung kasawa, Robert, Barok, instrudong niya pa. Ano ko na pa? Di ko na, din sama tin chessboard, tinagbalin ng asawam, muna chess, iti ko cellphone. Di mo pa mapanood di mga natin babae, nga romansaem, pututam, tapno, apo komikan ka. Naikulengak manong nemi kasladyak nangag, tibalikas ni papa, ngem, sumiplot, ti kaungan day nga balikas. Sumalpot ko iti kaungak day nga balikas. Ti panag-asawa, wan manong. Ado umukuk nga sa iti barukong ko, numaligip ko day nga balikas. Ti makuna a panag-asawa. Ket nagkimaw, iti lagip ko ti taljap, apagdarikmat dagiti pagteng iti napalabas ko. Napayak iti ayat. Dahita tumisukin ababa nga salita manong. Na indisperat. Huwag manong. Pinanawan nak ni Talia nga kainayat ko iti sakbay ti kalay sami. Si Murot iti sa bali nga laki. Ti kano ex-boyfriend na. Jack amuno anyang rason. Imagine manong. Natulagan ti kalay sa. Ngam saan nga si Miplot jay nubia. Anyan nga nagsakit. Si Murot iti ex-boyfriend na. Nalalaing nga ta, ngimitis siya. Nasakit, tinakam ko na ulpit ni Talia manong nemi, kinun ko nakidingag sang sangit. Nasa tinarikrik na, kaslaw madudug ti puso. Maderder ti laslasag ko, kat kasla aglusduyak. Ngagkapsot iti dalabit nga tiyak kabaylan ti krus nga pabaklay kaniya. Imagine, siya ti lalaki ngem ikalang ti maysa nga babae. Jesus, Barok Robert, anak, may amon da nga babae. Balang kantis. Kinuna idi ni papa. Kasi nasapa pa yung namuan tayo ti ugadi da nga babae. Ngem tayo natuloy ko man ti kasaryo. Nga luglugitan nanto ti aligusgus mo. Nagtisalbag. Makapungtot idi ni papa. No palaosem tagsarita manong nemi. Nalakala ko ma. Nga balsen. Balsen mi manong nemi di kiti dua. Ni Talia ken ti ex-boyfriend na. Amok ti galad ni papa manong nemi dinakayat ti may kuspil. Tamay sa nga abogado iso na. Imagine. Putot ti maysa nga abogado. Ikalang ti maysa a babae. Ay, tinaskan nga ramiden Barok. Bumangon kay direta nga panakapahay mo. Kinipakita mga kabaylam tumakder nga awan ni Talia iti sidong mo. Pamagbakakaniyak ni mama. Uwan manong na minasakit nga awatek ti panakapahay ngem kutimakmet nga ibturan dayta nga pagteng. Agyaman nagkarigdirakkel ko, tadarik ito idi nga nakasagana nga mangtarapay kaniya. Idi addaak, iti ladaang manong. Kanagyaman na kiti Diyos. Kat nililiwag ko ti amin. Imbulos ko ti panawan ko iti trabaho. Nag-aasatak, taadumot ti mayat manong niming agpatrabaho iti balay. Labintas ti trabaho kakas may sa nga engineer. Uwan manong niming kat imado ti kontrata. Ti basit nga construction business ngay matunga. Ore nung gagangay nga construction firm, nung napintas ti trabaho, asus, agganar manong nemi. Dagiti agpatrabaho kang ka. Pizza, ti paborito ka merienda, idiubi nga paay, ket no kasta nga agpasyar kami kada papake ni mama, syempre sa jay lata, adda pizza na, ti papanami. Pizza. Kanini bumaro, kanada akong ti high school, kana na nasagpatak ti kolehyo. Siyempre, pizza ti magustuak, dalabit.
kabata dalitan, tinaimas nga ingredients na, kas iti karne nga nagiling, ken pruta sa pineapple, ken atapay hotdog, ken cheese da itoy. Wen mairaman pa yun nga talaga, nairaman at talaga. Kaya uri sana kon nga, mangan, tinapoy, umanayan nga pangal daw ko, iti panag-adal ko, manong name, iti pizza. Banag, kapakas daawad, iti barkadak, ken katrupak manong name, iti school campus, dagbasbasa. Uy, Robert, umanayan ken kati pizza. Na minsan nga nakita ti pizza girl iti maysa nga department store iti siyudad ti Lawag. At kami ti third floor iti Five Sisters Superstore. Ti kalatakan idi waran name nga pagtagilakwan iti RTW imported ken ti bukod tayo nga produkto iti Pilipinas. Nagbiding-bidingak kadagiti lupot. Ada idi isuna iti ladies wear. Kanadakmat manon name iti menswear department. Iti Levi's section. Kasla na bukay tiriknak na nakakita ken kuana nung pay medyo pangadaywen itayan na. Malasin ko Isu. Isu laki direja di babae. Ngali pizza girl. Malasin ko. Idi ibawing agbawing nga nangiling-i iti pangatidugan nga buok na. Imasadegak iti na no may paset ti ladies wear kat siyak lang ti lalaki nga nayaw-awan, nalabit diti kunada kaniya. Miss, good morning. Manong nemi? Impasakaliek no pay adda panag-nervyos ko. Saan kami pa nga nagamamuunay. Good morning, sir. Kinitanak. Akaslagsal sa lutsud di kiti matana. Do you remember from a place nagkitatan? Kinunak yung kuhana. Malipatak ka di ti pagting panakaibabain ko. Kinunana. Sorry for that matter. No, it's okay. It's okay, sir. Kinunanamit ng sumbat. Imisam ket dito nga namamok manong name kan nagsiningad kami kini Leslie. Ken Leslie Sanchez timbaga nga nagan na. Iti lang nga namuak da ita manong name. May laglagip kanyak. Tinimplate, tinuporme na ita idi adda iti pagtrabahuan na. Ngam no apay nga jack na ripar. Ket kapit iti nga chess game manong. Inawis ko tingkang panagmerienda iti first floor. Ada idi sa ti barangay fiesta. Manong naming restaurant. Mabalim pa iti aglans kananda pay paset da ito nga restaurant nga pagmeriendaan. Tada ito idi ti maysa nga nalatak nga restaurant manong. Barangay Fiesta Restaurant. Naragsak akasasalita ni Leslie na amuwa ka nagturpos iti commerce major in accounting. Ket kunana nga napanlaing idi nangalay iti kasla experience na ngagtrabaho sa Pizza Corporation. Nagasat tadan na pintas ken natalgad nga trabaho. Mga opisina may isang nga teller iti bangko. Nukasta day opungort ita. Kinunana. Wen. Itamat lang nga relax ken adahanak ti gundaway nga mapan naggumatang ti kasapulak. Inayon na. Kinintag ay na tinalabit nga RTW kas iti panty ken bra huno duster ginatang na. Gusto ka. Robeng ikam ti bagim iti isiwano relaxation. Inayon ko. Ket kabayatan manong naming nga buybuyaan ti pakabuybuyaen ket kabayatan nga buybuyaan ti pakabuklan na. Ti libnos da itoy ti makaayo nga kanlid ken dying eyes. But friendly manong nami. Adaan iti dying eyes
Una tranquilizing eyes. Kasla tumokno sa dilangit tirog ragutok ti pusok. Talaga nga kurso na atak manin manong kalpasan ken Italia adad to ni Leslie. Agayatak manin. Wine. Kathakan kanta ti pusok manong. Hagkang kanta ti pusok. Ito lang makitak da ito yung background music at adyak mat rehearse da ito surat musika. Oain manong naming kaslag kang kanta nito yung pusok. Jiriraran. Manong nemi kadag ito lang nga mariknak da ito yung arikna nga nagpaiduma. Kat kaslag kan kanta ti pusok na kunak keng kaitay. Nako, karaoke pa ito na ipatang, na i-play. Agora ka. Agora ka, badi. Balik tayo. Balik tayo sa normal. Hante ba't kami na-rehearse na ito? Wan manong name kang kanta ti pusok nga ng matmat. Iti pakabuklan ni Leslie. Tilibnos da ito, iti makayayo akalid, dying eyes. Kasla tumukno manong nemi sa dilangit, tiragutok ti puso. Kaya napardas, ti panaglabas, ti panawen, manong nemi. Kas kiti kapardas, iti panagsiningad tirik nami kin ni Leslie. Iti damo mapangkupasyarin ti pagtainganda sa idikuan, na mapangkusunduan iti bangko nga pangob-obisinaan na. Diyak pa impudno, iti panagayat ko. Ngam nagtugmuken dakitirik nakin puso mi. Nagkinaayatanin manong nemi dakitirik nami. Since I never been outering love, but de kunanda manong nemi, ang silent means yes. Kat dakiti expression. Wano dakiti expression, dakiti garaw, ti mata. Kat nagkinaawatan kami. Ito na minsan manong naming anawis ko ang panggamagboy iti sine, iti twin cinema, when nalatak iti ti sine industry, ti twin cinema. Apag-ayat ko tagbuya manong, believe me, 2 or 3 times a week, iti ngagbuyak ti sine. Huwag nilabay ko, isuna, iti sumrek kami, iti pagsinyan, kat iti adda kami iti uneg, inagkan kat inarakop ko. Ninanam mi ti samit ni ayat. Kat anya naragsak manong nemi kasla kamila, maitay tayok iti yuyeng ti paraiso ti Eden. Paraiso ni Eden. I love you, Leslie. Leslie, I love you. I love you too, Robert. Kaya dinangkayan mi ti love story nga buyaen mi asine manong name ti endless love. Kasla di mabubus aragsak ni ayat manong. Kaya di rumar kami, ingked din ko nga sumrek kami ti hotel, imbaga ken ko na ngayon rasas. Hotel? Yeah. Mabuti nga, Robert. Amangan no. Kinuna na nga matanagan. Pinatpatak ti dakulap na. Kaya inling-ing na, ti ulo na iti abagak. Kaya nariknak, iti panagdisnudo, ti riknana. Nalabit manong naming nga nakadanon kami ti asideg, ti hotel, walking distance lahing manipod iti Five Sisters Superstore. At dalayang tilaod, amyanan nga paset manong,
Malakip mo kanina nga hotel. Nutoy. Laod nga amyananan apaset. Tsaka mo. Tsaka man mahilig ti hotel. Amo manong nemi. Kadaanan nga katre tinaaramid iti Old Woods wano nara. Dagiti katre netang hotel. Ket akan ni treat no madama iti manyunobra ti agnobyo. Ketuen. Napardas akan ito kabayatan nga da kamin kanin Leslie ti uneg ti maysa nga silid ti hotel. Inarakop ken naging nagik kami. Ninanam mi manen ti samit ni ayat manong. Wen. Pero mingaragsak nga nagpaiduma ti ingkamarik na. Ket binayaan mi ti bagimi nga naibubus dayta nga yuyeng iti naarunan nga rugso ni Rikna. Manong nemi kaslasana ka mauma amang agek amang nanam kadagiti bibig na. Kaslasana nga mauma manong nemi amang karamkrem kadagiti mansanas iti barukong na. Intaya na nga insagot nga namin pinsan ti bagina. Ket numakan ko mamanong nemi talaga nga inibuskon. Amin nga partena nang naruna ka na naimas nga paset dayta nga karne ko manuletson. Aniyan nga pagtenga jak malipatan manong. Anaulit pa dagiti pagteng ket awan nga tanti kararagsakan no mariknak kadaydi mariknami agpadpada. Ket syempre manong, madlaw met da papake ni mama no anya ti resulta. Iti kaaddan kasukat ni Talia iti puso. Iti kaaddan ti babae manon nemi nga damat apakariknak iti ragsak. Mariknami iho, kasla naragsak ka kalagito nga panahon na. Kinuna ni Papa. Wen pa, kaputaadan kay nayat ko. Iso ni Leslie. Kaya amom tumatlaga na kami Kat kumusta man nga rod? Ni Leslie. Di kahit kung asawa na kat kumusta iso na. Amom to. Papa, mga opisina iso na ti bangko. Manong nemin tuloy ko tamkek nga mabaling nga adda masauna. Kasla idi, tinapasamak manong nemi ideyam amok ni Talia kadakwada. Sinulsod idi ni mama noan niya tinalpas na profesyon ken no addan trabaho daytoy. Ket kaputa saan pa'y idi nakapagturpos ni Talia, akit adda naibagada pa kini mama nga nang sair tirik na ni Talia. Manong nemi nalabit na kita at apak toros wenno kinapudno adyak kamasinunoo no iso ti rason nga insukat nak ti babae nga nayat ko ti muna akong daway. Kayat maragsakan kami, Robert, iho, no kasta. Gabata kayat mi naragsak ken napintas na progreso ti ipondaryo nga pamilya. Kinuna ni Papa. Karimbaga kini Leslie ti amin kang kuana nga kayat na Papa kini Mama makita amon isuna. Mabutay nga, Robert. Ano naman ang tikabutin mo? Hindi awisan ka ti hotel. Mabutay nga ako namanin. Napasamak met. Ita, mabutay nga ako nakmanin. Ang mga nung adamading mapasamak, kinunana. Di ka matanagan, sweetheart. Nasiyat da papakin ni Mama. Siyempre, sisiyak ti anak da. Iba't padagdak nga anak. Kat gabutak pimpinatagda. Mamati hak. Nga ipatpatagdakan tumen. Sweetheart? Sige. Nasaya at nagpakita ka kada kami, Leslie. Siguro, saan nga lingad kang ka, ti amin? Di kaya't may asawen. Tinapalabas ni Robert. Naibaga na ka din kang ka. Diretso manong nemi. Nga imbaga na ita ni Papa kabayatan ngayong umok ni Leslie kadakwala. Juan manong. Tinapalabas ni Robert kanayat, sir? Juan, sir. No kasta. Nalawag nga rot kang kati amin. Nalawag nga rot kang kati amin.
Ket dadawatan mi ken kabalasan ko, asaan to ko mga maulit tinapasama ken kuana. Inayon niyo pa. Namnamayin niyo, sir. Gapot patig ko. Agpimpinatig kami ni Robert. Impatalgid na. Husto ni Leslie pa. Ma, ket di kayo tumapahay kang kuana. Kinunakmet. Kaya niya pagkarod, karabinan tayo. Saan tengor na baybayagan? Tangay, at kayo ni tinumno katawan, kanadaan ti profesyon. Kaya talagad nga pagsapulan, pagtrabahuan. O may kamton, dumatag iti balayo, iha, ta magsasalitaan tayo, ka nagdirakkel mo, di pa nagkalay sayo. Nagmulagat ni Leslie. Ta din na impagrup akasta ti kinapardas ti suggestion ni Papa, manong name. Kasunganit impression when no panang ipapan na ididamo. Un ko na mo balasan ko. Kinita pa, papa ken mama titawag mo no awag mo ka na kami. Mabalin? Indawat ni Papa. Ay ko, amuyo, ha? Denganak. Lumakay ken bumakit kami. Kahit mimat nga, agplastaran ti anak mi, nga ni Robert, sagbay nga pumanaw kami. Kahit mi nga makita na kita anak yo. Nga, agbalinto nga po kami. Mapausang kamlaunay nga madaan ti apo ko. Kasta ko ni tiragsak na papakin ni Mama, manong nemi, nga nang pakamo ti kasta. Kas gagangay ti tradisyon tayong Ilocano, dito'y Ilocos manong naaramid tayo kunadang aluwalud. Ano? Aluwalud. Siyempre, adalig iti partidos, ti pamilya ni Leslie, kaya nagiti imatendar akabagyan na. Imi ti partidos ko manong nemi dalaing papa kini mama ti simango. Nakikinita da papa kini mama, analabit, mas dahaw digito'y. Diyan ka mo no. Napadasan damat ti kastoy ritual ti panangas asawa idi isuda manong. Wano na aramid met dayta iti kasta. Kat may palagip kadakwada ti napalabas. Ado manong nemi ado ti ado ti imbaga ti partido si Leslie, mabain di Raquel na ang magibaga ng adda ikit ni Leslie akasla moderator nga nalaing agsarita tumarabitam. Kinig daw dagito iti makunko ng anungen, siyempre tay pagrubuatan mi nga agbiag. No adda ornong ko, no mangted da papa, kini mama ti kwarta para kada kami. Kasta nga taa, ti kunada nga, di da nga taa, malakip, nga may saklaing inanak. Kat sisyak laing manong namin ti mabaling nga agtawid ti amin nga kinabaknang da papa kini mama. Uwan manong. Siyempre, abogado ni Papa saan mauding agsalita. Ngam gabot na may isang professional na labit saan ng tutupan ti moderator. Tinapatig siguro kung kuha naman nung namikit agsimpa ti salitaan wen adda kunana. Kata indasarmi ti pizza a paborito ka merienda agkakatawa. Agkakatawa ni Leslie. Ambok nga adda may palagip kang kuha na no makakita ti pizza. Kastamat ti malagip kumanong. Taday tanga pizza, manong name iti bakang po, iti pa nagsarak ti dalan mi. Kat kinintel na ti bakarang ko. Gapo ti pizza. Nga ento na kuhan kit maramanak tumanin ti sabali pa nga pizza. Ti pizza mismo manong name ni Leslie. Naplano ka na siya, ti maraming kakalay manong name nang bayad kami ti mabaling nga kasarita ti wedding planner, tayo isunat ti mga programa ti amin nga kasapulan, masapol nga maplansa nga na siya ti aramid, kas kumay ti pan naka-iprinta, ti invitation card, ang sasino na kita pa, pilihan mi nga primary sponsors, kaya di kita secondary sponsors, no asino ti agdama, di kita kunat ang flower girl, candle, can ring bearer, kanda dumapay. O, kadito. Nagkasar kami, ano kami na, kasapulan met iti choreographer, ala. May isa ka na ti church sa pakaangayan ti kalaysa, kasta pa iti photographer, amo.
Napang kami iti nag-shootingan, tinapintas nga parken lugar nga mabalin nga background pictorial para iti video clippings may pabuyan to iti kaaldawan ti padaya. Amin di kito ikat na iplano. Amin di kito ikat na isagana. Period. Nagastos ba no? Ngam ko na dapapakin ng mamang ati gastoy. Aramiden tayo ti Rumbeng Robert Barok. Taiso ti may parabeng. Kakaiso na si kalayang tibong at at may kinimamang mo. Ta medyo di mo't kayat ni mamang mong agadi ka. Kaya pagkaragsakan mi unay no naragsak ka. Kino na ni Papa. Uwan manunay minaragsak kag unay iti kasta ngay pagpakita rin rakil ko apamatik da kanya. Kinagyaman at ti Diyos tainted na ti blessings ti pamilyari. Ngem kasla nakariknak iti panagkeba at panagdanag ko. Tamalagip ko dedi talya ti umunang hinayat ko. Diyos ko, baka maulit dedi nga saan nga sumiplot ni Leslie. Diyos ko saan ko ma. Wen dayto ti may kadwa nga panakaisagana ti kalaysa para kaniyak nga dedi imuna ket biyang ko tinapahay. Panakapahay kan panakaibabain. Ket kasanun, no maulit manin dedi nga senaryo. Ti pagteng. Diyos ko, di mo ko may palubos kapag adyak kabaylan nga mapukaw ko ni Leslie. Ti pitsa iti biyag ko. Kumakit iti Roman Catholic Church, iti katedral ti siyudad ti Lawag, ti pakaangayan ti kalay sami kini Leslie. Imuna nakadanon ti partidos ko, da kami kadapapake ni mama, pakadamanan manunemi di kini kabagyan mi, as naglaag ngamin ti lugar mi dito city proper. Kat gaputa, aggapo de Leslie ije bakara, naud-udi da. Naawis ti matang ko iti drone a pinatayab ti photographer. Nalabit manunemi inpaset na asyutingan ti serial views ti simbahan. Ken ti syudad. Nalawag ang mabuya iti computer mechanics daytoy ti bakahuklan na. Manunemi nagpintas. Nagampayag iti lawang nga nagpaabagatan ket nabuyo mi ti karayan padsan nga na bineltak ti Gilbert Bridge ket nagrikos nga nagpadaya manunemi ti drone ket nagpaamyanan ket nalawag nga makita mi dagiti luglugan iti Rizal Street ken establishments kas iti Five Sisters Superstore sa nagpalaod nalabsan na ti babaen ti Provincial Capitol ken ti Aurora Park ken Marcos Hall of Justice Building, ti City Hall, Capitolio, ken Aurora Park. Wine. Manong naming kid daw ko, iti photographer, nga iturungnak iti drone. Wano iturungnak ti drone, iti Bacara Road, at agpaamyanan, tabarbarin mapasungadan mi, iti ur-urayan mi. Nagdanagak, iti adda, accident iti apaset ti highway apaset iti barangay Barit. Makaiga po tinakaro nga trapiko. Diyos ko. Di ti pagnaan ti partido da Leslie. Ada napasamak nga aksidente. Oh my God. Kasan no ti partido da Leslie tinadisgrasya. Uno saan saan to palang mawaknitan ti kalsada ket agalas dusen ton ti pangaldaw ket matraffic da Leslie. Diyos ko, saan kumanga da Leslie na disgrasya ko na. Kadid bilang mi, uwan manong nemi, nagdanag kami. Imbagak manong nemi nga mapanda sa batin, muno kitaan ti na aksidente. Agkaribasura kiti adan ti presenter iti dayta nga ayan mi. Nalabit manong nemi pagarupda nga da Leslie tin aksidente. Ma? Papa? Anak?
patid ka rin di pa kinagim. Kastoy man idin, papa, mama. Saan nga naura iti partido na talya? Maulit ka di manen? Anak, at kabang ti kinapo Diyos. Nuan niya man tinikari. Rumpeng awatin tayo. Ngimitaw daw tayo sabi ko ma. Tamatuloy ti kalay sayo ka ni Leslie. Ketuwain manong nemi, babayan ti asin na po Diyos. Nabang ara nga dagos tirik na. Babayan ti panagtayek, amang subli-subli itilaw ang ti drone. Nalawag anakita mi nga saan nga da Leslie ti na disgrasya. Saan nga tinamnamaik ko mga luganda. Saan nga da ti luganda. Kan saan iso ti adda iti accident location. Nakariknak iti nalokay iti makitak ti lugan ni gitoy. Nga adda sabong iti sango. Ken nakatarpulin manong nemi ako na just married. Analabit isudan iti priority nga pinalubusan di iti autoridad nga pulis wenno traffic personnel nga nang palubusan kadakwada gabuta. Nakita dati lugan nga maikasar kit iso ti bride. Ay, sila ko lamang mangig. Palubusan nyo na kinakan na ang mga numala daw na kita, ang namatendaran ti kasar. Iso pa yung garoon ti bride. Sige, palubusan nyo na. Kasla nang nangig kumanong naimingan ay tatikuna ni kiti traffic officer. Kadanya pa nga rod manong. Di manon metlaeng da Leslie iti umno nga oras. Saan nga isuda tin aksidente? Nupay na traffic da gaputi aksidente. Naragsak ti kalay sami taray di keba ken panagduwa-duwa. Dedi balikas ako ma ket nasukatan iti positibo a panagbalik iti amin. Awanin ti kararagsakan nga paset iti panagbiagyo uno panagbiag ko no diday di kalay sami kini Leslie. Naragsak unay da papa kini mama. Ini awatek manong nemi tinakulap ni Leslie kada kinaganak kang kuwana kasta tipikal a panagsurot iti tradisyon a kasal. Tapno magnakamin nga dumatag iti altar. Kaslak lamay taytayok iti yuyong ti paraiso. Ket nagtinalyaw kami pa kini Elsie. Oen manong, nagtinalyaw kami. Kas maladyak pulos, may imagine, may ladawan manong. Idi kastoy nga mapaspasamak aragsak mi. Numan pa'y ababalaeng manong nemi ti pasilyo ang ingkang pagpagnaan. Ngayon kasla nakatadidtog, kasla slow motion manong nemi iti marik nami at kinaginad ti amin. Ngayon nagpinta sa danggayan ti music manong nang runay di mangig ko, dayta nga kanta. Oen manong nemi, kaslasan ngagdiso, dagiti saka. Kaslasan ngagdiso, dagiti saka ni Leslie. Kasla nabanayat manong nemi, tikismay, dagiti mata, nga nakasaksi di dayta nga ragsa. Ket naangay manong nemi, tinasagraduan nga kalaysa. Kalaysa nga makatek-tek ko mga orayan nga para kaniyak, para kada kami kini Leslie, ket saan nga makatek-tek manong. Ano nga makatek-tek, no di ket talaga, numabarin na kumakit kanayon. Naangay, tinasagraduan nga kalaysa kalpasan di tayong deklararen ti padi ako nana at kastoy. With authority given me, I pronounce you a husband and wife. You may now kiss the bride. Kinunana. Karindenas ko ti bibig ko, iti bibig ti asawak manong. Akabulon dagiti aggilap, anaruay nga kamera ti photographer.
kat nagpalpalakpak dagiti naruway nga tattao manong name. Akas dalay bagbaga, kamuodyanan na. Nalpas mitlayangan, ti panangikalaysa ni Robert, ti babae nga naikaripa na kayang kuana. Saan nakas idi nga nailiwaan. Kas nauna ti palpalakpak da manong name, palakpak nga kaslaawan sarday na. Akas mo tinarik namin agpadpada kini Leslie awan sarday ti ragsak. Akas mo ti kinaragsak da papake ni mama. Takamoodyanan na natungpal matlayangan terapap da para kaniyak. Maadaan tinatalged kinaragsak na talina ay abangune ka pamilya. Manong nemi naragsak timpundar mi nga pamilya iti asawa. Awanin ta sa pulagpay. Ket napagasatan kami iti duwa nga anak. May isa nga lalaki ken may isa nga babae. Kastaon nga tiragsak da papake ni mama taadan na kito nga apuko da aliwliwa ken ray awmi iti pagtaingan mi. Manong nemi dito nga roden nga ripkak. Ano to susto? Rippak uno ripkak. Dito yan nga ripkak ti istorya. Kinagayaman nagtianos mo nga nang ibasa. Kaya sabi ko nga, nakaiburay akmat iti pagliwliwaan. Kaya pagsarmingan ti bihag. Diyos unay teknida. More power to your program and your family. God bless you always. Toy, agyaman nga pagayam mo. Robert, itilawag City. Babayan ti panangisurat ni June de la Cruz. Agyaman akmad kayang kapagayam ko nga Robert, iti panangisalaysay mo kini John de la Cruz, dito pagkasalitaam, kinagyaman akmad kini John de la Cruz, tin panangisurat ken panangipatulod.